Изеннер, Николай Семёнович. Изеннер. 1 декабрьде телекейде СПИДтең тоғыр кӱресчең кӱн таныхталча. Андағох кӱн пар ідӧк Сибирьде. Ноға адаңар андағ кӱн кирерге чарадығ алылған? Хаҷаннаң пеер ол таныхталча? 2000 чылда Сибирьдегі СПИДтең тоғыр кӱресчеткен кіннің ӧӧн имҷілер соведі андағ чарадығ алып полған. Ӧнетін Сибирьде 1 мартта Всесибирский день профилактики ВИЧ ит саларға. Ноға адаң ол чылларда сибирский регионнарда ВИЧ инфицированный кізілернің саны ӧс сыххан. Прай кізілер пілзін, нимедір ол ВИЧ, хайди ол ағырығ чухтырча. Аннаңар ӧнетін 1 мартта андағ кӱн таныхталча. Сибирьні че тиксі алза, пӱӱн пу хорғыстығ ағырығны чухтырып алған нинҷе кізі саналча? 20 000 азыра ВИЧ инфицированный кізі саналча. Кӧп ол чох, чоохтирға кирек, Сибирский федеральный округта Российский Федерациядаң тимнестірзе, ВИЧ инфицированный кізілернің саны уғаа кӧп. 100 000 кізее саназа, ол заболеваемость тіп адалча. ВИЧ инфицированный кізілернің саны Российский Федерациядаң ікі хати пӧзік полча. Пістің Хакасияда ідӧк ВИЧ инфицированный кізілернің саны ӧсче, че чоохтирға кирек, заболеваемость хоостыра пістің республика Сибирский федеральный округта алты орында турча. Пістің алнында Иркутский область, Кемеровский, Хызылчар крайы паза Алтайский край. Че андағ даа полза, чоохтирға кирек, ВИЧ инфицированный кізілернің саны ӧсче. 1 мартха алза, пістің республикада 1647 ВИЧ инфицированный кізі табылған. 2 ай алза, январь, февраль чізе, пу чылда 75 ВИЧ инфицированный кізіні таап алғабыс. Кӧп ол чох па, 16 чылда январь-февраль аразында ВИЧ инфицированный кізілернің саны 113 полған. Че прай кізілерге айланчам, чоохтапчам. Андағ даа полза, пістің Хакасияда ВИЧ инфицированный кізілернің саны ӧсче, хорғыстығ ниме, ВИЧ инфицированный кізілернің санында кӧбізі ам иреннер пол парғаннар. Олар наркотиктең айғазып, ВИЧ инфицированный пол парчалар. Анзы уғаа хорғыстығ, ол табырах мындағ путь передачи тіпчелер. Аннаңар ВИЧ инфицированный кізілернің саны ӧсче. Наркотиктер полбаан полза, оларның саны сала асхынах поларҷых, я? Я, 15 чылға теере ВИЧ инфицированный кізілернің саны республикада кӧмес полған. Піс 11 орында полғабыс Сибирский федеральный округтың. Ам тізең, 15-16 чыллар аразында наркотиктең айғастып, ВИЧ тың чухтырған. Пістің республика ам алтынҷы орынзар сых парған. Ну, пу наа хозылған кізілерні алза, олар городтың чуртағҷылары ба алай аал чирдегі кізілер бе? Я, иди ӧнетін кӧрчебіс, пілдістіг, ол эпидрасследование хоостыра санапчабыс. Сынап та, кӧбізін піс Ағбанда, Хара Таста, Саяногорск городтарында ВИЧ инфицированный кізілерні тапчабыс. Че чоохтирға кирек, прай муниципальный образованиеларда ВИЧ инфицированный кізілернің саны пар. 2 ай алза, пу 17 чылда пістің 11 муниципальный образованиеде наа ВИЧ инфицированный кізілерні таап алғабыс. Ам даа таппаабыс ла ол Таштып аймағында паза Асхыс аймағында. Пу кізілерні хайди таап алғазар? Олар имнег туразынзар айланған полғаннар ба пасха кирек хоостыра, алай кӧні сірерзер айланғаннар ба? Чох, пістің республикада прай городтарда, аймахтарда имнег туразында айланза, анда ВИЧ-ке медицинское свидетельство чарир парарға. Аннаңар піс, хаҷан кізілер ӧнетін ағырығ ползалар, имнег туразы айланзалар, анда піс оларны ВИЧ инфекция сыныхтапчабыс. Иди ол тоғыс апарып, ол прай 75 кізіні таап алғабыс пу чылда. А частары хоостыра алза, хайдағ? Ну, кӧбізі ам 30 азыра чылларда, ол, тіпчелер, ВИЧ-инфекция перешла в возрастные категории. Ноғадаң иди пол парған? Ол ВИЧ-инфекцияны кізілер кӧбізін постары айланминчалар нооза. Аннаңар нинҷе-де чыл ирт парча, соонаң ла хаҷан ол имнег туразы айланза, анда піс аны таап алчабыс. Аннаңар 70 процентче ол ВИЧ-инфицированный кізілернің аразында 30, 20, 50 чыллар аразында ол кізілер. Пу чылғаҷа бюджетте пасчатса, сірерче пу наа кізілерді хоза санапчазар ба, ну, пілдістіг нимес полча, анда даа нинҷе кізі хозыл парары. Че олар че кирілчелер бе ол бюджетке, ол имнег кирее, вот? Я, эпидемиологический мониторинг ӧнетін апарчабыс нооза. Хаҷан піс прогноз итчебіс, прогноз хоостыра заявка итчебіс. 2017 чылда піс сағынчабыс, ВИЧ-инфицированный кізілернің саны ӧзер, аннаңар піс Москвада заявканы итчеткенде, ӧнетін хоза санап алғабыс. Пӱӱнгі кӱнге 360 кізі пістің кінде имненче. Сағынчабыс, заявка хоостыра 574 кізіні имнирбіс. Ам ол имнер май айында, сағынчабыс, республикаа килер. Паза чылның хайдағ-да тузын алза че, ол чайғыда ба кӧп сығысча, или иди чарарға чарабас па? Чох, иди чарар полбас, ноғадаң ВИЧ-инфекция, ол Российская Федерация амда ӧӧнінде наркотик хоостыра тарапча. Наркотиктернің ол чылда хаҷан хынза, анда ағасчалар. Половой путь тізе, анзы сынап та пу чылларда ӧс сыххан прай Российская Федерацияда, че пістің Хакасияда 15-16 чылларда пасхали пол парған. Мының алнында пастап половой путь полған кӧбізін, ам тізең ӧс парған наркотический путь. Аннаңар піди чайғызын алай ба хысхызын ӧсчеткенін піс кӧрбинчебіс. Ну, иң халғанҷызында пістің кӧрігҷілерге ниме тирҷіксер, хайди арачыланарға пу ағырығдаң, ниме идерге кирек полча? Хатабох чоохтим, позыңарны ВИЧ-инфекциядаң харалирға сағынзаңар, пастағызын піліңер, ВИЧ-инфекция нимедір, хайди ол чухтырча. А ол чухтырча ӱс ле чолдаң, пастағын хан азыра, ол кӧбізін ол наркотиктең хаҷан айғасчатса, ікінҷізін хаҷан пірдее позын хайраллабин пасха кізідең хонсыхсаңар, ӱзінҷізін хаҷан ВИЧ-инфицированный ипчі пала табылча. Піліңер, амғы туста пар имнер, ол имнерні тузаланза, ВИЧ-инфекция, ВИЧ-тің саны ханда тӱс парча, аннаңар ол кізі пасха кізілерге хорғыстығ полбинча. Хорыхпаңар позыңарны ВИЧ-ха сыныхтирға, табырах диспансерный учётса турғыс ползаңар, анда даа тузада сірерні имнирлер имҷілер. Анзы уғаа чахсы полар. Алғыс ползын, Николай Семёнович, пӱӱн пістерге киліп парғаныңар ӱчӱн, прай пу сурығларға нандырып пиргеніңер ӱчӱн, анымҷохтар. Анымҷохтар. Сірерге алғыс ползын.